Yimsüsür Harold Stephen-i ashi, shisapulu aser nendaka bilemba nung ya tetsüngda tulu lir. Shisapuluba nisungi tebilemtsü angur, aser nendaka bilemtsüri tebilemtsüji koktettsür. There is a great difference between worry and concern. A worried person sees a problem, and a concerned person solves a problem. Timtem aser shisapuluji akümlir asoshi mapai toktetba sübutsü lir. Temetettsü kaji, itemji nisungi mokoktettsüsabo aika mali, saka tasü mait aser shisa makaba agi aiben mokokteti item larji kümer asenok alir. Khuretji kodang asen tashidang nungi tuluba kümdaktsüdir, idangji aseni taküm tebilemtsüji tuluba dang ajitettsü. Shibai khuretji akoktsü ta bilema, pei tashidak nendaker jaja aor, atangji nung mela mela kokteter. Khuret nem nendaktsür masü, saka khuret ajak kokteter kaka asenok asütsü teti merangdi ta ayongzüker.